บ่สุสดัยบ่าวๆบ่าทั้งอ้อគ្នាจิตีนึกระลึกจิตีรับอ่านให้ខ្ញុំក៏សូមក្រៅថ្វាយបង្គំគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គហ្នឹងហើយថ្ងៃនេះឲ្យកូនសិស្សក៏មានចម្ងល់ឆ្លងអំពីរឿងមេពុទ្ធគុណធម្មគុណសង្ឃគុណហ្នឹងហើយអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំបានវេកញ៉ៃថាក្បួនអតិពិសោរតនៈមិលា អញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបកស្រាយគាត់សួរថាមេពង្រួយហ្នឹងហើយមេពង្រួយគេហៅមេពង្រួយបើសិនណាយើងនៅក្នុងក្បួនក្រាំងគេហៅមេពង្រួយដើរលឿនហ្នឹងហើយដើរលឿនណាបងប្អូនហ្នឹងហើយប្រីព្រមអញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះហ្នឹងហើយបងប្អូនខ្លះក៏តកោរៀមច្បងហ្នឹងហើយ គាត់ បានសិក្សាហើយអំពីមេពុទ្ធគុណពង្រួយដានប្រើបាន100គុណហ្នឹងទាំងដានហ្នឹងហើយទាំងយើងធ្វើអ្វីៗហ្នឹងគឺបានច្រើនបើយើងនិយាយទៅមិនអាចថ្លែងទេរឿងពុទ្ធគុណហ្នឹងហើយគេថាពុទ្ធគុណហ្នឹងគឺអស់គុណនឹងពួងហ្នឹងហើយបើនិយាយទៅថាប្រកែរឿងពុទ្ធគុណហ្នឹងប្រកែណាស់ពីសម័យដើមឡើយហ្នឹងគឺ លោកគ្រូដែលគ្រូតាតាទួតលួតលានឹងក៏រៀនមុនវិជាមេពុទ្ធគុណធម្មគុណសង្ឃគុណនឹងឯងនេះមេនេះគេហៅមេពង្រួយនឹងគឺមេចាប់ញិចចូលគ្នានឹងហើយពីលើពីក្រោមនឹងចាប់ញិចចូលគ្នានឹងហើយបើសិនជាយើងអាចរៀបបាន 8 8យើងអាចប៉ែតដានសាដានក៏បានដែរអញ្ចឹងយើងចាប់ព្រិចព្រួមក៏បានដែរបើសិនណាក្នុងក្បួនលោកតាលក្សេន lúc ta úi vật hóa hay nên lúc ta chọn hào và lúc ta chọn hào nó chẳng lúc riêng mê nâng ai vào ổn bà chi bị xe nâng bà lúc ta sáng lúc ta xuống lúc ta sai lúc ta lạc xến lúc ta úi vật hóa bà nâu chất châm nâng ai bà nâu khang sọc ra tận nạ mân đô nâng bà chất bà non nâng អញ្ចឹងលោកថាប្រាគាថានេះសម្រាប់ដើរលឿនបាទហើយមិនមែនថាយើងតែរៀនរៀនទៅថាដើរលឿននេះណាបងប្អូនសំខាន់គឺយើងត្រូវតែរៀនដោះខាត់ធ្វើចិត្តឲ្យបានស្ងប់ហើយកុំឲ្យក្រេវក្រោបខឹងសម្បាទោសៈមោហៈរាគៈបានយើងអាចរៀនទៅប្រកែទៅបានមិនមែនជាថាពុទ្ធគុណធម្មគុណយើងរៀនផ្លេតយើងអាចប្រតិបត្តិអាចប្រកែទេណាបងប្អូនបាទ អញ្ចឹងខ្ញុំសូត្រមួយមួយហ្នឹងហើយបើខ្ញុំសូត្រតែងតែលឿនបងប្អូនហ្នឹងហើយខំនិយាយមួយមួយដើម្បីចែកលេខទៅដល់បងប្អូនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយថាទី1គាថាបងប្អូនពុទ្ធគុណធម្មគុណអញ្ចឹងមេណាដែលគួរសាក់មេណាដែលមិនគួរសាក់អញ្ចឹងពុទ្ធគុណបើសិនជាយើងអាចសាក់គាថា ធម្មតាយើងនិយាយថាធម្មតាណាអនុលោមបនុលោម គឺយើងត្រូវមានមេពុទ្ធគុណមិនថាយើងចេះ1មេ2មេ3មេរហូតដល់23 34 50យើងដាស់ទៅបានប្រកែកម្រើកហ្នឹងហើយនិយាយមួយម៉ាត់ហ្នឹងមិនបាច់យួរគាថែរីរោងទេបើសិនណាបងប្អូនគុណម្ចាស់គ្រប់អង្គអាចរៀនទេពិសោបាទប៉ែតដានសាដានតាក់ដានពងដានញេដាផ្លោះដាននឹងបានអញ្ចឹងយួរទៅសេពសូត្រមុនវិជាការ គេហៅដាស់ប្រសិទ្ធីឬដាស់ដើម្បីឲ្យគេថាទំពួងហ្នឹងក៏ក្រើកហ្នឹងហើយបានប្រកែអាហ្នឹងគ្រូក៏ប្រាប់មកអញ្ចឹងគឺខ្ញុំមានតែជម្រាបបងប្អូនអញ្ចឹងហ្នឹងហើយមិនថាលោកតាសួងបាទលោកតាសួងបាទលោកតាចងហោហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងក៏រៀនមេពង្រួយដែរបើសិនក្នុងសភៅគេហៅពង្រួយព្រះធរណី អញ្ចឹងយើងរៀននឹងគឺយើងកាន់ណាបងប្អូនបាទកាន់មែនទេណាមិនមែនលេងលេងទេសូម្បីតែតមនឹងគឺតំណមនឹងបើរៀនពុទ្ធគុណនឹងគឺយើងត្រូវតមជាពិសេសនឹងគឺសាច់គោបាទសាច់គោនឹងគឺពិសេសណាស់សាច់កាប់សាច់គោឯហ្នឹងអាចបានទេបងប្អូនហ្នឹងហើយបើសិនតែយើងថាយើងមិនត្រឹមហូបត្រីឆ្ពិនអីរឿងស្នែងស្នុកអីមិនអាចសាបលៀបបានទេព្រោះពុទ្ធគុណ តែបើសិនជារឿងសៃកូមួយអាចបានទេបងប្អូនហ្នឹងហើយប្រកោប្រកែវហ្នឹងគឺការគោរពបូជាទីប្រមាញ់បាទគេកាន់ណាស់មិនមែនចេះតែយើងលោកលាក់ថាយើងរៀនអតិពិសោហ្នឹងថាអស់ចាទេទីមួយយើងរៀនក៏មិនបាច់សាបងប្អូនហ្នឹងហើយសម្រាប់
dương riêng nắng xâm rạp ấy bảo phổ xâm rạp để miên ca miên là xoan on cro ấy khi chạp đàm pra bảo phổ là ngày pra hói có rương thà mê bổng ruồi nắng cứ ọt miên kê cạ tàn plâu xua dương bàn đá bảo phổ mà ọt bàn nó là bảo phổ hay bà xân ạ đà hói cứ mình nghĩa cao tới tàu ấy bảo phổ phê bà niên là hốt bà chấm đà luôn để ho khi mình thà mình thọp xa thì bảo phổ mà thọp xa rồi mà hói mình tha kia tha phật tử côn bằng thằng ngày cái đấy bằng côn thằng ngày dừng lại nôm ấy chăng được mong của muôi mong của muôi cả la trên bờ lên chăng tái tòm nó bằng côn tòm mọt thằng ngày cầm oi plot mọt được nửa tháng chật dục ấy chăng ạt bàn đấy cứ dục liêm mà rụm muôi rụm bệnh nhưng bằng côn tái bà sơn này dừng mình kết được ní dừng bằng thằng ngày bán nó cứ dừng đa là họ đa mau cũng bờ mau cũng bờ hái cứ đôi nào thằng ngày chẳng bằng phổ đôi nào rồi xìa chẳng ta bà sân này dân cho máu còn là dân nghĩa cài bước cứ là ngực chân ngay bằng phổ ná là ngày chẳng dân cầm oi rôn chăm du bằng phổ là ngày bà kìa thà nên kì sột ê tế tế vía bệ kìa sao phẹ phẹ thô kìa bút viên năng ạ xà rẹ nụ hàng mẹ xà mẹ mà tề xàm tha bệ xạ thô thế vì rẻ chia xa chạm mẹ rẻ toam nạ xạ xàm rệ bàn bộ náo rào sổ tạ nụ kẹt ạ à tao tu lô cả vị ngày chân châm sâu ta bày chọc chung bóng ổn đó ná này bóng ổn riêng tam châm sâu của bán đai bóng ổn chè sâu ấy và thà nẹ chè sâu chàng riêng bạc cai và thà chạm riêng bạc cai ná và chân mê na để bật bán cứ châm ạch prap bóng ổn thì bóng ổn ná mấy nít đôi mày cùng của mồ đài và thằng này thằng ấy gần đâu không nâng đá cả phía gần đâu không nâng đá bán mà rồi cồn và chẳng những sâu tiết bảo vốn á bà khi mà bạn đã rập tình đi và bột thì cồn thế bà bột thì cồn thầm cồn xong thì cồn thế gọi khi những thơ mê sẵn khép nữa và những sâu tế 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 vía bệ kẹ sau phẹ phẹ thô kẹ bút viên năng ạ xà rẹ nụ hàng mẹ xăm mẹ mà tề sam tha bệ sạt thô thệ người địa chia xa chạm mẹ rẻ toam nạ xạ sam rệ pan bộ na rao sụ tạ nụ kẹ ạ tao tu lô cả vị bà chấm bong ôn riêng được tam chấm thơ bong ôn nạ chè so bong ôn nam mình chè phải lấy ai cho riêng bán thì xây chia sẻ rái với nó bong ôn á bà chấm chấm sụt một chọc tiết bong ôn á bà ê tê tê viết bệ kia sao phẹ phẹ thô kia quất viên năng ạ xà rẹ nụ hàng mẹ xăm mẹ mà tê xàm tha bệ sạch thô thầy vỉ rẹ chia xa chả mẹ rẹ trăm nạ xạ xàm rẹ pan bộ nao rào sổ tạ nụ kia ạ tao tu lô cả vị à, hay chông trong bà chả gặp bán trong bì lơ bì krong gặp bán trong nhê bì xăm tự chuyên gặp bán và ban đó bọn ôn đang ngày còn thả bọn ôn khơi để chăm riêng bị mò to bị rú bọn ôn riêng chân tư cả na chuông cá là bột được con bọn ôn vô tật đọ đại sầm rạp để dương chân này cả lấy vô tật sâu chân tư với ai thuê cả đã dương vì mình sưu là bản chân bà sân là trâu không buôn để kru cọt prap màu hai bọn ôn riêng sắc xa tớ nâng ban an hợp hiếp hay bậc cài xạ xịt và sầm khăn cứ bọn ôn trâu tay tổng non to mạch ban một nâng riêng bột được con bà công viên sạch đây lục luôn công viên sạch đây bảo mạng mẹ nghe ghê bà thua vây để sợi trở rất tam sa mai chi vô bọn dưỡng bọn ôn riêng tao nước bàn bà cài xạ xét nâng khlang bà sân là tham miên mê sạch trâu cục tiêu tiêm được bấy bạ bọ khó khai nằm nay rất thi nâu môn bụt được cốn tham một cốn xong được cốn thì ai chẳng o cốn chán bọn ôn nát bọn nâng chọn nâng ai có xôn chùn bòi bọn ôn riêng chạp trẻ trăm chẳng nằm ban chẳng có con trang có xôn phải một cùng lia nâng chùm riệp lia.